Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke siza ke nendaba ezintle kunye ke nendaba ezimbi pha kwiqela ke leKaizer Chiefs ke baphulaphuli. Indaba ke ezimbi zezokubana ke uMiguel umfana omdala okwayethe wenzakala iKaizer Chiefs kayidlala pha iCarling Cup bandiphazami umfana omdala ke zangaphinde kabe ke uright. Akakacaci uba uyawubuya nini, kodwa kumqeqesho weqela leKaizer Chiefs uyicacisa into ethi ke uyaqala pha ukwenza iruns ezithile pha emabaleni xa kutreyinwa. Bazi into yakhe izawubonakala namhlanje napha ngomso into yokubana ke ingaba ibheka kweliphini icala mhlawumbi ke angakhona pha ngomgqibelo, kodwa into yakhe akho mntu sure ngento kaMiguel into yokubana ke izawuthini na pha kuSoweto Derby. Yiyo laa nto bambala ke kwii-players ke zilimele ezingazubakho, ngoba kuthiwa ke uqale kule veki ukwenza pha iruns ezithile umfana omdala. Enye iplayer abathethe ngayo ke phaa nguSibongiseni Mthethwa ekuthiwa naye umfana omdala una-5 days ngoku ebuyile phaa kutraining nezinye players, kodwa akabikho nto icacileyo malunga ne-fitness yakhe umfana omdala. Bathi ke banexhala le-fitness apha kuSibongiseni Mthethwa, naye into yakhe ayikacaci into yokubana ke angakhona phaa ngomgqibelo okanye angangabikho. Into yakhe naye abakayichani ncam iyawucaca phaa ngomso into yokubana ke into kaSibongiseni Mthethwa izothini na phaa kwiSoweto Derby, kodwa naye ugqiba ukubuya esuka ku-injury. Omnye kogqiba ubuya ke besembonile phaa nguThabo Cele umfana omdala ubuyile ke apha phakathi evekini umfana omdala uyawangena phaa eli-reserve. uThabo Cele simbonile ke nako. Omnye ke umntu kobalilweyo phaa nguGeorge Mahlowu onzakeleyo futhi behamba ngentonga kumfana omdala ukumgqibela kwam ke etraining neqela leKaizer Chiefs apha phakathi evekini, behamba ngentonga ebhandishe unyawo. Andiyazi ingxaki kaMahlowu uba iqala phi iphelephi. Heyi, uyalimala uGeorge Mahlowu futhi ke le nto yakhe ne-injury ingathi yona izamphelelisa ngendawo phaa kwiKaizer Chiefs. Ulimala rhoqo, ulimala njalo. Bayankqonkqoza ooChislet phaa ke bona ke abazulinda yena into yokubana ade aphile, bazawude bazivale ginci ispace sakhe phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. uDotli umfana omdala naye hayi kusenzima, ayikabizi kobiza idate apho ayobuya ngayo umfana ke kaDotli. Naye umfana omdala ke oko wayebanjwe i-injury ende akukabikho kwanto icacayo. Siye phaa ku-Igadora umfana omdala naye ke akazubakho phaa ngomgqibelo, i-injury umfana omdala imthe ngqo isambambile naye phaa ngomgqibelo ke u-Igadora akazubakho. Singene phaa kuBradley Cross. uBradley Cross umfana omdala ke naye bekhona phaa iKaizer Chiefs ka bebethwa phaa siStellenbosch apha phakathi evekini. Ngomnye ke wee-players noko ezicace kakuhle kakhulu endiqiniseke into yokubana ke niza kumbona phaa kwiSoweto Derby phaa ngomgqibelo. uCross uyawube khona ngoba napha ngolesibini bekhona umfana omdala kunye noThabo Cele bebekhona abafana abadala. uMiguel Mthethwa into yabo ayikacaci bebhekwe eliphini icala. uMahlowu noDotli umfana omdala balimelele kuthiwa kukulimala ayikacaci, abakazubuya mandivele ibeka kanjelo yabintu. uIgadora wenzakale naye akazubakho phaa kwiSoweto Derby. uBradley Cross ukhona ubuyile phaa kwiSoweto Derby, uzoba khona umfana omdala. Injalo ke baphulaphuli ke ndifuna nani ke nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.